Башкортостан буйлап сәламәтлек поезды сәяхәт итә. Табиблар был сәфәргә 21 апрельдән сыккайны. Ошо вакыт эсендә республика буенча 140 мең самаһы кеше сәламәтлек тикшергән. Шуларның 3 меңдән ашуына төрле диагноз, шул исәптән онкология куелган. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Яман сирдә профилактикалау турында без республика онкология диспансерының поликлиника бүлеге табибы Аяз Янидаков мәһиләшәбез. Һаумыгыз, Гайсәһәрвич. Шулай итеп, сәламәтлек поезды табиблары республика буйлап сәфәрдә. Һеҙҙең коллегаларығыҙ был сәфәргә сыҡтымы? Минең коллегаларым йөрөп килделәр. Республиканский больница һәм кардиодиспансер клиникалары, больницаларының табиптары республика буйлап йөрөнөләр. Онкологтар үҙҙәре? Онкологтар онкологический патруль дигән Айрым проект буенча йөрөнөләр инде. Алар 3 айга 2 тапкыр, кварталына 2 тапкыр йөрөп килделәр инде республика буйлап. Райондар нисек билдәләнә? Кайһы райондарға барлыгы? Кайда онкология бик нык статистика буенча хәүефләнгән. Кайда онколог табибы етешмәй инде райондарда. Демәк, был алдан әҙерләнә, был сәфәрҙәр һәм халыҡҡа алдан игълан ителә. Алдан игълан ителә. Был аҙнала республика хөкүмәте ултырышындағы сығышында республиканың халыҡ һаҡлау министры Айрат Рахматуллин шундай фекер әйтте. Башҡортостан республикаһы тәүге стадияһында турайсак яман сирен асыҡлау буйынса, скрининг үткәреү буйынса Рәсәйҙә лидер тине. Был скрининг ул диспансеризацияға үткәнме, юҡмы әле? Инәме, юҡмы әле? Юҡ, ул скрининг программаһы, ул айрым программа безнең республикабыҙҙа ул 2017 йылдан алып башланды, үткәрелә. Аның өсөн терапевт пациенттарға бирә направление сдача анализа на скрытую кровь. Шул анализдың һөҙөмтәһе юғары булһа, аны ебәрәләр инде эндоскопический исследование, колоноскопияға. Демәк, буны терапевт һәр ваҡыт ҡарап тора. Первичный звенода ултырған поликлиникалар, алар терапевт йөрәләр инде. Бына ошо анализ итә алып киткән яшерен ҡанға анализ, ул һәр ваҡытта сирҙе күрһәтмәй тиҙә, шул дөрөҫмө? Ул именно онкологияны күрһәтмәй, а вообще в целом инде тура һәм ҡалын эсәктең ауырыуҙарын күрһәтә. Баяғы ҡалын эсәктә һәм тура эсәктә ҡан булған саҡта, онда онкологияның да башҡа икенсе сирҙәр бар: геморрой, анальная трещина, болезнь Крона һәм язвенный колит. Демәк, башҡа сирҙәрҙә табыуы ихтимал. Шул анализдың юғары булһа, показателдәре, колоноскопияла уже билдәле була инде, ниндәй конкретный ауырыу шул эсәктә бар икәнде. Шулай итеп, бына кеше диспансеризация ваҡытында анализ тапшырҙы, терапевт уны күрҙе һәм һеҙҙең коллегағыҙға, онкологтарға йүнәлтмә бирҙе, улар күренде икән. Тәүге күренгәндән, онкологка тәүге тапҡыр барғандан уҡ һиңә онкология диагнозы ҡуйҙылар тигән дөрөҫ түгел бит инде ул. Юҡ, уны баяғы эндоскопический исследование, ниндәй любой икенсе манипуляция булған хәлдә лә биопсияларға тиештер, гистологический исследование булырға тиеш. Шул гистологиянан ғана һуң билдәле була. Онкологиямы икенсе ауырыу икәнде. Ғөмүмән, беҙҙең халыҡта йыш ҡына бына һеҙҙең коллегаларға, онкологтарға мөрәжәғәт итмәү, хатта ҡурҡыу ҙа бар. Был һуңғы ваҡытта үҙгәрҙеме бындай ҡараш? Хәҙер халыҡ үҙенең сәләмәтлегенә яуаплыраҡ ҡарай башланымы? Дөрөҫөн генә әйткәндә, бик улай түгел дә, күп кешеләр оялыусындар, особенно ирҙәр тип әйтәйгәндә, алар ҡан күргән хәлдә лә, оло яра үткәндә ҡанды күргән хәлдә лә алар табиптарға мөрәжәғәт итмәйҙәр. Геморрой тип уйлайҙар бит инде алар, я икенсе бер әйтә, анальная трещина, простой ауырыу тип уйлайҙар. Финал тип әйтәйгәндә, ул уже онкология ауырыуы булыуы мөмкин. Йыш ҡына өндәшмәй ҡалалар. Йыш ҡына өндәшмәй ҡалалар. Күбеһенсә тип әйтәйгәндә, ирҙәрен ҡатындары үҙҙәре алып киләләр. Мына мине жаловаться итә, үҙе барырға уяла, я ҡурҡа, шуға мына үҙем алып килдем әле тип әйтәләр инде. Бына шундай фекер бар, һеҙҙең пациенттарығыҙ араһында күберәк ир-егеттәр тигән. Булыуы мөмкин, оялалар бит инде күбеһе килмәйҙәр. Шуға ирҙәр, наверное, күберәктер инде. Ҡатын-ҡыҙҙар бармы? Ҡатын-ҡыҙҙар да бар.
Һеҙҙең пациенттарғалар барһалар онкология қойылған деген түгел бит? Юк. Уға барып етмәһен Уға барып етмәһен өсөн, аны баштағы баяғы скрининг программа шуның арқылы эшләнгән бит инде ул алдан билдәләү өсөн. Искәртү өсөн, выявлять торсын баяғы. На ранних стадиях онкология сирен юнәлтүе анһатыраҡ. Һуңғы стадиялы һеҙгә еш мөрәжәғәт итәләрме? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Йышыраҡ һуңғы стадиялы булалар. 50-50 инде дөрөҫөн генә әйткәндә. Бына әгәр дә хәҙер асыҡлау артҡан икән, шулай бит. Демәк, статистикала арта, бына ошо сир менән сирләүселәрҙең һаны ла арта. Әйтегеҙ әле, бына нисек һуң был сирҙе иҫкәртергә? Нисек үҙеңдәге ниндәй үҙгәрештәрҙе тойһаң, мотлаҡ терапевтҡа, табипҡа барырға кәрәк? Иң тәүҙә аппетит юғалтыу, вес юғалтыу, шунан кожала сразу билдәле була, кешенең кожаһы сухойыраҡ, кипкәнерәк булып китә инде. Күҙҙең склералар һарғылт төҫтәрәгерәк. Күҙҙең ағы һарғая башлай. Күҙҙең ағы һарғая башлай. Һәм оло яра үткәндә инде ҡан булһа. Был инде онкология билдәләреме, һеҙ әйткән билдәләре? Онкология тиклем тип әйтәйек, иҫкәртәйек. Бына ниндәй билдәләр үҙеңдә күрһәң, тапһаң, һин мотлаҡ барырға тейешһең. Әлбиттә, йәшәреү ҡан, шулай бит? Йәшәреү ҡан, кешенең быға тиктем актив образ жизни алып барған кеше постоянно хәле булмай бит инде, гел ятҡыһы килеп тора, аппетиты юғалта, шул уже первый признак итеп әйтәйек инде. Уйланырға сәбәп? Уйланырға сәбәп, табиптарға мөрәжәғәт итергә кәрәк. Туҡланыу ни тиклем бына мөһим роль уйнай? Туҡланыу именно эсәк буйынса итеп әйтәйек инде, бик ҙур ролде уйнай. Эсәк булған ашамлыҡты кире кәрәктән белән впитывать итеп бара бит инде. Кәрәкмәгән шлагын кире сығара. Шуға туҡланғанда ГМО-ны ашамаҫҡа инде. Зарарлы мәҙәләр күп булған. Зарарлы ризыҡтар. Газировкалар бик эсмәҫкә, Пепси, кола кеүек нәмәләр, Макдональдстарҙы бик ашамаҫҡа инде, фастфудтар тип әйтәйек. Нисек уның тән сәләмәтлегеңде һаҡларға? Скрининг үтеп торырға кәрәк, диспансеризация, физика үҙемлек, сәләмәтлек туҡланыу. Һеҙ республика онкология диспансерының поликлиника бүлегендә эшләйһегеҙ. Һеҙгә нисек эләгәләр пациенттар? Беҙгә баяғы шул скрининг менән эләгәләр инде пациенттар, шул терапевтка мөрәжәғәт итәләр, терапевт колоноскопия кровь анализын направление бирә. Пациент колоноскопия үтә, колоноскопияла яман шеш ауырыуын тапҡан хәлдә онколог ебәрәләр инде. Онколог беҙ менән центр удаленных консультаций аша беҙ менән бәйләнеш алып бара. Беҙгә яҙып ебәрә инде. Мына шундай пациент, колоноскопия үткән, колоноскопияла шундай ауырыуҙар, яман шеш ауырыуы табылған. И беҙ шул пациентты үҙебеҙгә яҙып алабыҙ һәм обследованиеларға яҙабыҙ. Компьютерный томография, МРТ, колоноскопия, МФГС, УЗИ. И назначенный датаға пациент килә инде шул обследованиелар үтеп. Хәле һеҙ әйттегеҙ, бына кварталға бер, һеҙҙең коллегаларығыҙ онкологтар республикаға, онкологик патрульға сығып тора дип, бына киләһе патруль ҡасан сәфәргә сыға? Ул 3 айға бер булып тора, бына берҙе булды, хәҙер көҙ айында көтәбеҙ. Көҙ айында ише булырға тейеш. Демәк, үҙегеҙҙең, тамашасыларға әйтәбеҙ, үҙегеҙҙең районығыҙҙағы яңылыҡтарҙы күҙәтеп барырға тейеш. Рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙгә һәм әйткән фекерҙәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, сәләмәтлекте һаҡлау тураһында беҙ Республика онкология диспансерының поликлиника бүлеге табибы Ғаяз Янываҡов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.